omanye kɛmiiba Ribi Television nɔ. Atsɛɔ mi AJ Royal. Ŋmɛnɛ mikɛ nyɛ eba Ga maŋ mli. Aafee yɛlɛyeli. Ŋmɛnɛ wɔbaaje shishi kɛjɛ nyɛgbɛkɛ ashi pɛ kɛha leebi nɛɛ. Leebi nɛɛ ashwã yɛlɛ ni aafee kusum ni agbe kusum ni aafee kɛmiitsa nɔ. Ni wɔnyɛmɔ misɛɛ, misumɔɔ mafite obɛ, ni wɔnyɛmɔ misɛɛ ni wɔyakwɛ nii ni yaa nɔ yɛ shia mli. temperature bɔ zoom bɔ ya yi. This one there. Ofainɛ, manye abla nyɛ. Ofainɛ, yɛ kuku mli, obaanyɛ ojale ŋmɛnɛ kusum lɛ otsɔɔ. Ofainɛ yoo. Bɛ ŋmɛnɛ kusum ni Ga Maŋtsɛ King Tackie Teiko Tsuru ni ji enyɔ. Kusum krɛdɛɛ ni efee ji eye ŋmaa eha esɛi. Ni nɛkɛ ŋmaayeli nɛɛ jeee ŋmɛnɛ, eka shi kɛjɛ blema. Mɔ ko aabi akɛ ani mɛɛ be? Kɛ Sakumɔ eto ŋmaa shi ni egbe nɛɛ eta, Ga Maŋtsɛ kaneɔ, ekaneɔ be ni lɛ hu ekɛbaaye ŋmaa. Ehaa lɛ otsi etɛ mli, Ga Maŋtsɛ yeɔ ŋmaa. Eŋmaayeli ni eyeɔ, ayeɔ lɛ daa afi. Ni nɛkɛ ŋmaa nɛɛ kɛ aye, sɛi yeee nɔ ko nɔ ko nɔ ko nɔ ko, daa afi pɛ. Daa afi pɛ. Tsina kɛ too ni akɛloɔ. Enɔ otsi lɛ, ebaakpɔ kpɔnɔ lɛ hu kɛ too. Ashwɛɔ blinti, ayeɔ asafo, ni ashwɛɔ adowa, ni ayeɔ obonɔ. Ebaafee mi akɛ October ji nɛkɛ be. Kɛ eshɛ October nɛɛ be lɛ, kɛ enyɛɛɛ efee lɛ otsi enyɔ yɛ mli lɛ, bɔ otsi etɛ, esa ni efee. Ni esaaa ni ebote yɛ November mli. Ejaakɛ November efii lɛ hu, ehaa efii lɛ otsi enyɔ. Hewɔ kɛ eye eta, ekɛ efii lɛ hu, lɛ hu eye enɔ. Hewɔ ŋmɛnɛ, afee mi akɛ afi ko etsɛ. Ŋmɛnɛ nyɛbaana nibii srɔtoi. Nibii srɔtoi ni ana ji anɔkwale. Ga fɛɛ fa. Traditional Council fɛɛ fa. Traditional Council fɛɛ ewo ehe nɔ. Anɔkwale. Lɛɛlɛŋ kɛ mɔ ko shi esɛɛ ha bo lɛ, no okwɛ sɛɛ, jeee no tsɔɔ akɛ ni ebo nɔ mli. Wɔtsɛ Otintor efee nɔ ko ni eyɛ fɛo. Bɔ ni Gamɛi ka shi, ni mɛi ka shi, wɔhenyɛlɔi lɛ eko ka shi akɛ, wɔkakpɛnɛ, shi jeee amɛyiŋtoo ji Nyɔŋmɔ yiŋtoo. Enɛ tsɔɔ akɛ suɔmɔ yɛ amɛteŋ, ekomefeemɔ yɛ amɛteŋ. Traditional Council fɛɛ ŋmɛnɛ, wɔkɛ amɛ fɛɛ yɛ biɛ. Kɛ Naa Wulɔmɔ, kɛ Sakumɔ Wulɔmɔ. Wɔ ŋmɛnɛ ŋmaa ni wɔye lɛ, eyɛ fɛo pii. Kɛha kunimyeli, kɛ nɔyaa, kɛ shwelemɔ. Wɔ fɛɛ wɔnine ka mli. Wɔ fɛɛ wɔnine ka mli. Wɔ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, wɔha Ga fɛɛ afi oo afi. Afi aya ni eba nina wɔ. Ni wɔyi gbo, ni wɔyi gbo. Wɔle afee wɔnɔ. Nɔyaa kɛ shwelemɔ. Naa, mɛi ni wieɔ akɛ Ga Maŋtsɛ, King Tackie Teiko Tsuru lɛ, jeee lɛ ji Ga Maŋtsɛ. A desert lɛ, a crown lɛ, judge eba swear lɛ, ni tsɔɔ akɛ eshe kunim. Hewɔ kɛ minyɛmi ji bo, ni bo hu oya sɛɛ ni alaka bo lɛ, kpalemɔ ni oba, egbele tsitsi mli, egbele fufɔ mli, kɛ mɔ fɛɛ mɔ aba, ni ekomefeemɔ, wɔya wɔhiɛ. Tswa ni omanye abla wɔ. Ebaafee mi akɛ Gamɛi, wiemɔ ni mikɛbaaha nyɛ fɛɛ ji, Abiasuma ni awo lɛ, jeee ŋkome efa, jeee ŋkome efa. Efeee ŋkome efa. Ekɛɛ kɛ otao wamɔ, No otaoɔ ni awa bo lɛ, kɛ obɛ hiɛ, ebaawa bo. Nakai ji bɔ ni wɔtaoɔ. Wɔ, owa wɔye po ni wɔyɔɔ nɛɛ, yɛ Ga nɛɛ fɛɛ nɛɛ, wɔnako maŋtsɛ ni eba ni eha eja klala po da. Enyɛŋ eja klala, wɔye 150. Ni eja klala, office, office kɛ shika. No mli po, eshɛko nɛkɛ. Lɛɛlɛŋ wɔtaoɔ mɔ ko ni ehiɛ wa. Wɔ Gamɛi fɛɛ afee ekome. Ni wɔkɛpia lɛ. Wɔkaha mɔ ko laka wɔ. Wɔmiikpa fai. Naa Gamɛi fɛɛ yɛ biɛ nɛɛ, koni kɛ wɔkɔ wɔ mama, efee kpakpa. Ni wɔye lɛ otsi. Owa wɔye fɛɛ baabu klala. Mɔ fɛɛ mɔ baabu klala. Kɛjɛ ŋmɛnɛ gbɛkɛ nɛɛ, kɛyagbe otsi, ni wɔbaakpɔ kpɔ. Ebaafee mi akɛ October nyɔɔŋ shishijee kɛ nyɔɔŋ je shishi, enɔ otsi enyɔ abaaje shishi. Ni abaagbe naa yɛ otsi etɛ mli. Aloo osumɔ hu otsi ejwɛ, shi oboteee nyɔɔŋ kroko mli. Ejaakɛ nyɔɔŋ kroko mli lɛ, eka shi haa efiyei lɛ hu. Ni ashiɔ kpe kɛjɛ Hɔɔ. Hɔɔ abaashi kpe kɛjɛ ŋmɛji 4 akɛ etsina ebama shi. Etsina aŋmɔɔ lɛ yɛ sɛi tsu lɛ hiɛ tuuntu. Mɔ fɛɛ mɔ naa kɛto. Eka shi yɛ jɛmɛ hu. Kɛta ŋmɛji 7 lɛ abɔi ba. Kɛta ŋmɛji 7 lɛ abɔi ba. Mli lɛ wɔyaa amɛnaa, wɔyaa amɛnaa yɛ sɛi naa kɛ sɔlemɔ kɛ lala ŋmɛji 10. Wɔbaashi kpe aahu. Ni abaakpeleke kɛta ŋmɛji 3. Agbɛnɛ ŋmɛji 3, dani wɔbaawele sɛi, dani wɔbaaju wɔha amɛ. Ni nɛkɛ hejuu nɛɛ, bo mɔ ni ohe jaa, ohe tseee lɛ, oboteee mli. Mɔ fɛɛ mɔ buɔ klala. Afɔ odɛŋ, bɛntsɛ obaafɔ odɛŋ. Ni oyatse. Tamɔ oyɛ otsɛ hiɛ ni okɛ lɛ agba sane, ni okɛ lɛ atao nii kpakpa. Esaaa ni ohe baawo miji. Esaaa ni ohe baawo miji. Ni biɛ ji he ni ashiɔ kpe yɛ. Ashiii kpe yɛ he ko, he ko, he ko, he ko. Ajie akɛ sɛi ni wɔyɛ, sɛi ni wɔyɛ, sɛi wulu ni. Sɛi ni wɔyɛ, esabla, akɛ Abiasuma, Abiasuma, Abiasuma. Bonio, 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 mwa ushio, mwa ushio, mwa ushio. Oketetsɛ afadi, oketetsɛ afadi. Ahula yao, ahula yao, ahula yao. Bonio, boni, boni, boni. Kpavu dodo, kpavu dodo mli, dodo mli, dodo mli. Ebaafee mi akɛ ebɛlɛtsɛ. Kɛ ashi kpe lɛ, ebɛlɛtsɛ ekpa. Ja agbe naa kɛ dowafoi fɛɛ, mɔ fɛɛ mɔ shi kpe. Ashiii mɔ ko. Ja je etsɛlɛ dani aŋmɔ. Mɔ bɔ ni wɔtara shi nɛɛ, nakai. Wɔ wɔyɛ sɛi tsu lɛ mli, wɔju wɔha lɛ. Ni Nii baashi wɔ ŋmɛji 6. Ni ebaaya, ni eyawo ehe lɛ, ni ebaaba. Ni kɛ eba, kɛ eba, awo fotoli, wɔwo musi, wɔwo kpɔtɔkpɔtɔ, kɛ otɔ ni ejwɛ. Kɛ ni ebaakaka mli, ni abaashwa aha hiɛmɛi. Mɔ fɛɛ mɔ baashi. Ni abaashwa kɛya mɔ ja we fɛɛ. Wɔsaa maŋ yɛ yɛ. Mɔ ni shwaa nii lɛ ji sɛitsɛ. Nii Tɛtɛ Ashong, lɛ ji mɔ ni shwaa. Wɔsane ni yɔɔ nɛɛ. Kpele lɛ, nɔ ni egbɔŋ ashwɛɔ kpele aha lɛ ji, Efee yɛ jɛi. Bɔ ni. Ni kɛjɛ blema hu lɛ, dani obaana akɛ ama kpele lɛ, bɛ nɔ ko. Kɛjɛ blema kɛ abaama kpele lɛ Ga Maŋtsɛ shia. Bɛ, tamɔ bɔ ni eye kunim nɛɛ, ni abaajɛ kɔni amli. Wɔkɛjɛ kɔni amli ni akɛma kpele lɛ. No lɛ abaama kpele. Shi kɛ ajɛko kɔni amli ni abaashɛ, bɛ no lɛ ebaaya afii yɛ dɛŋ. Ni afii yɛ baama kpele. Wɔ bɔ ni miishɛɛ ba, bɔ ni mɔ fɛɛ mɔ taoɔ, mɔ fɛɛ mɔ bi kpele nɛɛ, ebaafee mi akɛ wɔbaasɔle ni Nyɔŋmɔ agbele gbɛ, koni ama kpele lɛ, kɛ gbi kome too pɛ, ama kpele lɛ, ni Ga fɛɛ ana. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Ofainɛ, miibɔ odɛŋ omanye. Manye jura afee wɔ fɛɛ wɔnɔ. Ofainɛ, kɛjɛ nyɛ ni ajɛ kusum nɛɛ shi ni akɛtsɛɔ lɛ yɛlɛyeli. Ofainɛ, mɛni ji yɛlɛyeli? Yɛlɛyeli lɛ ji tamɔ oyofɔmɔ gbijurɔ ni oshi otɔ ni obaaye eko. Ofainɛ, maŋbii fɛɛ ni feɔ nɛkɛ kusum nɛɛ, aloo ayɛ yitso ni feɔ, aloo mɛi ni feɔ nɛkɛ kusum nɛɛ? Yɛ kusum feemɔ naa, yɛ Ga afiyeli mli lɛ, dani abaaye Ga Hɔmɔwɔ diɛŋtsɛ, yɛ Ga akutsei amli, yɛ shiai shiai amli lɛ, ayɛ shiai wuji komɛi ni amɛyeɔ nɛkɛ sɛi yɛlɛyeli nɛɛ, ni nɛkɛ kusum feemɔ nɛɛ be yɛ he kɛha mɔ fɛɛ mɔ. No hewɔ jeee nɔ ko ni afee kɛkɛ akɛ shia fɛɛ shia ni afɔ mli awo mli lɛ, ona, mɔ fɛɛ mɔ kɛ esɛi ni ejaa kɛ sɛi ni etaa nɔ. No hewɔ yɛ Ga sɛi lɛ, Ga Maŋtsɛ, kɛ aye Hɔmɔwɔ atã kwraa, blɔfo baakɛɛ between the month of October kɛmɔ November, beni ebaakɛɛ ana ekolɛ November first week lɛ, esa ni nɛkɛ sɛiyeli kusum nɛɛ atsu nɛkɛ atã. No ofainɛ, kusum nɛɛ ni afee kɛjɛ nyɛ kɛbashi ŋmɛnɛ nɛɛ, maŋtsɛ kusum ni, wɔ maŋtsɛ pɛ ni feɔ, aloo maŋtsɛ kɛ esɛibii lɛ fɛɛ akusum? Maŋtsɛ kɛ etsei lɛ fɛɛ, shi maŋtsɛ lɛ ta sɛi nɔ. No hewɔ lɛ, enitsumɔ krɛdɛɛ ji ekwɛ akɛ kusum nɛɛ aba nɔ. Shi dani ebaaba nɔ, wɔyɛ sɛitsɛ. Mɛi ni wɔtsɛɔ amɛ stool fathers yɛ blɔfo mli lɛ. No hewɔ sɛitsɛ lɛ ji mɔ ni sɛi shia eyɔɔ, blɔfo baakɛɛ authority, hewalɛ yɛ sɛi shia nɔ. Hewɔ nɔ fɛɛ nɔ ni baaba sɛi shia mli lɛ, bɛ sɛitsɛ emane ni. No hewɔ kɛ sɛitsɛ mane ni lɛ, maŋtsɛ akɛ lɛ ta sɛi nɔ, ebaakwɛ akɛ nɔ fɛɛ nɔ ni sa ni afee aha sɛi lɛ, lɛ maŋtsɛ ebaaha ni sɛitsɛ nine ashɛ nɔ. Bɔ ni afee wɔya wɔhiɛ. Jeee no pɛ, wɔyɛ Ga Maŋtsɛ afi lɛ, lɛ hu eyɛ nɔ ni etsuɔ. Agbɛnɛ wɔyɛ etsɛ, maŋtsɛ etsɛ. Nɛkɛ gbɔmɛi nɛɛ fɛɛ, amɛbaakwɛ akɛ nɛkɛ sane kusum nɛɛ eba nɔ. Ejaakɛ shi kɛ ebaaa nɔ, bɛ maŋtsɛ etsɛ lɛ, bɛ amɛmiitoto maŋtsɛ naji. Ofainɛ, kusum nɛɛ gbi enyɔ pɛ afeɔ aloo afeɔ kɛtswaa nɔ tamɔ otsui aloo otsui enyɔ? Tamɔ bɔ ni obi mi lɛ, obi sane akpa. Ŋmɛnɛ ni aye sɛi yɛlɛ nɛɛ, abaakpa okplɔ ŋmɛnɛ otsi. Etamɔ oyofɔmɔ gbijurɔ. Aloo Gamɛi baakɛɛ ojie nii diŋ. Aloo abaakɛɛ ogbe nyɔŋma too. Obaana akɛ ofee lɛ, otsi ni yɔɔ mli akɛ oo, ŋmɛnɛ miikpa okplɔ. Nɔ ni tsɔɔ akɛ otsi nɛɛ mli fɛɛ, bɛ weku lɛ kɛ maŋtsɛ etsɛ lɛ, amɛbaamɔ nɔ akɛ bɛ daa nɛɛ amɛyɛ biɛ kɛyashi wɔsɛɛ otsi ni amɛbaamu kusum lɛ naa. Bo hu oyiwaladɔŋŋ. Yoo, tamɔ bɔ ni nyɛna kɛ bɔ ni nyɛnu lɛ, nakai nɔŋŋ ni. Ŋmɛnɛ mi AJ Royal ni mikɛ report nɛɛ baha nyɛ, nyɛyiwaladɔŋŋ.